Nawr, ges i fy magu mewn teulu Cristnogol. O'n i'n mynd i'r capel 2 gwaith pob dydd Sul. O'n i'n mynd i'r capel erbyn 10. O'n i'n mynd nôl i'r capel erbyn 2:30 i ysgol Sul, a wedyn i'r oedfa'r nos erbyn 6. A dyna, a dwi ddim mor hen â hynny, oedd hwn ddim 100 mlynedd yn ôl, oedd hwn yn y 1990s yn Aberystwyth. Ac o'n i ddim yn ei gwestiynu fe. Oedd y Sul Cymreig dal yn Sul Cymreig. A dwi'n cofio gweinidog fi pan o'n i'n tyfu lan, oedd y siop gornel yn cadw papurau dydd Sul tan bore dydd Llun iddo fo. Ac oedd o'n mynd wedyn a bore dydd Llun i gael ei bapur dydd Sul. Hynny yw, dyna oedd y traddodiad ges i yn fagu ynddo fe. Ond be bynnag am i reolau a'r deddfyddoldeb oedd yn dod gyda fe, oedd e'n fagwraeth hapus. Ac oedd e'n fagwraeth nath y magu i gredu mewn Duw. I gredu mewn Duw mewn ffordd o'n i byth wedi i gwestiynu yn tyfu fyny. O'n i wastad wedi credu mewn Duw. Dwi ddim yn cofio adeg yn fy mywyd lle o'n i ddim yn credu mewn Duw. Ond wedyn, pan o'n i yn fy 60au, nes i gredu mewn ffordd fwy personol, chi'n gwybod. Hynny yw, pan o'n i yn fy 60au, nes i sylweddoli fod ffydd, bod e'n rhywbeth sy'n gallu cael ei basio o un cenhedlaeth i'r llall, a bod o'n bwysig yn bod ni yn ei basio fe o un cenhedlaeth i'r llall. Nes i sylweddoli hefyd fod ffydd yn y galon ddim yn rhywbeth oeddech chi dim ond yn gallu i etifeddu. Ac mae yna ddywediad gan rai yn does, God has no grandchildren. Hynny yw, bod rhaid i bob cenhedlaeth ddod i gredu dros dy fe ei hun yn y diwedd. Mor werthfawr ydy'r dylanwadau, mor bwysig oedd mod i wedi cael fy magu mewn teulu Cristnogol ac yn mynd i'r capel. Falle bod dim angen mynd 3 gwaith y Sul, gai awgrymu'n garedig. Ond mor werthfawr oedd hwnna i gyd, pan o'n i yn fy 60au, nes i gredu drosto fi fy hun. Nes i hawlio be o'n i eisoes yn ei gredu, rili, a roi lle iddo fe yn fy nghalon. Wedi dweud hynny, rai blynyddoedd wedyn pan eis i off i'r brifysgol, yn bell iawn, 4 milltir lawr y ffordd. Efo i fi gyrraedd brifysgol, oedd dal ffydd gyda fi, oedd dal ffydd personol, cryf gyda fi. Ond o'n i wedi dadrithio gyda'r eglwys fel sefydliad am wahanol resymau. Chydig ohono, jyst achos o'n i'n berson ifanc, efe. So mae pobl ifanc, maen nhw wastad mynd i rebelion erbyn be maen nhw wedi cael i magu yn ddo. Oedd o jyst, mae'n jyst yn rhan o tyfu fyny yn dydy. Cofio, mam yn rili stryglo gyda fi am gyfnod. Ddim achos bod fi'n yfed lot, ddim achos bod fi'n neud drugs, achos bod fi wedi mynd i capel gwahanol. Bless her soul, yn dyma. Dyna gyd oedd mam goffo poeni amdano bod fi wedi newid enwad. Mae hwnna'n rhoi rhyw snapshot i'r magwraeth diniwed ges i am hynny. Ond be bynnag, nes i golli diddordeb yn yr eglwys. O'n i dal yn credu, chi'n gwybod, ond nes i golli diddordeb yn yr eglwys fel sefydliad. A hwnna, fel o'n i'n dweud, peth o fe oherwydd jyst, o'n i'n ifanc ac o'n i eisiau rebelion erbyn rhywbeth. Ond hefyd, oedd y diwylliant eglwysig o'n i ynddo fe ar y pryd. Oedd e ddim yn lle le oedd e'n iawn i ofyn cwestiynau anodd. Oedd e ddim yn lle oedd rhywun yn cael y rhyddid i reslo efo cwestiynau mawr. Oedd e ddim yn diwylliant eglwysig chwaith le oedd yna ryddid i gael safbwyntiau bach yn wahanol am wahanol bethau. Oedd yna lot o bethau da am y diwylliant eglwysig ges i fagu ynddo, ond oedd yna elfennau hefyd le oedd e ddim yn rhywle oedd person ifanc yn gallu explorio'r ffydd, reslo efo cwestiynau bywyd,
a ffeindio heddwch mewn credu, da ni gyd yn credu yn Iesu, ond ar y pethau bach yma, allwn ni gael safbwyntiau bach yn wahanol. A oherwydd bod fi fel person ifanc ddim wedi cael y sbes yna, nes i golli ysbryd, nes i golli diddordeb yn yr eglwys. Ond, yr haf pan nes i orffen coleg, dyma ffrind i fi yn gwahodd fi i fynd i gynhadledd o'r enw Sold Out yn coleg y Bala. A dwi'n gwybod bod rhai pobl ifanc o bosib o yma weekend yma digwydd bod. A'r haf yna, un o'r siaradwyr oedd dyn o'r enw Andrew Ollerton. A dwi'n cofio cyrraedd y lle yma, ac o'n i'n hollol sioct, achos o'n i'n mynd i'r Bala, o'n i'n gwybod bod fi'n mynd i rywle oedd eglwys Presbyteraidd Cymru yn rhedeg, a chybod be, oedd y pregethwr yn pregethu'n Saesneg. Oh gosh, o'n i mor offended. Yng nghanol fy malchder, yng nghanol, o'n i'n aelod brwd o Cymdeithas yr Iaith ar y pryd, ac o'n i fel, beth mae'r Sais yma yn neud yn dod i'r Bala i bregethu ata ni yn Saesneg. A ond, a dyma'r wers, ond drwy bregethu Andy Ollerton yr wythnos yna, yn benodol drwy bregethu Philipiaid, so dyma pam dwi'n rhoi'r cyflwyniad hir iawn yma, trwy'r bregethu yna, yn y Saesneg, nath Duw ddeffro rhywbeth newydd yn fy nghalon i. Nath o rhywsyd ddod ar holl ffydd yma o'n i wedi cael ers bod fi yn blentyn, nath o ffrwydro fo fyny mewn i rhywbeth byw. Nath o ail danio calon fi dros yr eglwys. A dyna nath rhyw fath o, nid yn unig bod ydi dod yn ffydd i'n fyw, ond nath o hefyd dechrau daith o fi yn endo lan yn wynido gan chi. Wedyn, ti'n gwybod. A reswm pan bod fi'n rhannu'r stori yma yw, mewn ffordd hollol weird, oedd angen iddo fo ddigwydd yn Saesneg. Y reswm pam dwi'n deud hyn yw, achos dwi'n fwy Cymraeg na unrhyw un. Dwi'n hollol cefnogol i Gymraeg a dwi'n falch bod ni yn capel Cymraeg a popeth. Ond rhywsut, mae angen i Dduw siarad gyda chi o gyfeiriad annisgwyl weithiau i chi glywed i air mewn ffordd newydd. Chi'n deall beth sydd gyda fi? Ac i fi, oedd jyst clywed yr anerchiadau yna'n Saesneg yr wythnos yna. I rywun arall, falle bod yn mynd i, ddim bod fi eisiau annog yn rhywun i adl Caersalem, ond i rai pobl mae o'n ffeindio cartre mewn traddodiad Cristnogol bach yn wahanol i be gethwch chi'ch magu ynddo fo, ti'n gwybod? A trwy hynna, mae Duw yn gallu dangos rhywbeth newydd am ei gariad o, falle oeddech chi ddim wedi gweld yn gynt, ti'n gwybod. A dwi'n meddwl, oedd o'n arwydd y cael iawn, mae llythyr Paul at y Philipiaid oedd Andrew Ollerton yn siarad amdano'r wythnos yna. Achos mae'n llythyr byr i ddechrau, yn tydi? Ond mae'n llythyr cynnes iawn. Mae jyst gymaint ynddo fe ynglyn â pwy ydy Iesu, ond mae gymaint ynddo fe hefyd ynglyn â cymdeithas y saint, ynglyn â pwysigrwydd bod ni'n byw y ffydd Gristnogol mewn cymuned gyda'n gilydd. A fel nath un o'n hoff bregethwyr i, Brian Zand, ddeud yn ddiweddar, Christianity is not a solo project. Nes i watcho rhan gyntaf documentary Robbie Williams ar Netflix neithiwr. Unrhyw un arall di watcho fe? Na? Oh gosh. Fy nghyfnod i yn 90au, okay? Ac Robbie Williams nath adl Take That a mynd ar solo project. A da ni'n gallu meddwl fyddai'n well ar ben fy hun. Robbie Williams meddwl oedd y well fi. Ddeu gwir, oedd Robbie Williams yn well ar ben ei hun. Ond anyway am hynny. Ond Cristnogaeth, Christianity, is not a solo project. Da ni yn gallu annog yn gilydd, cerdded efo'n gilydd, yn well fel disgyblion ar y daith yna efo'n gilydd. A mae llythyr Paul at y Philipiaid yn atgoffa ni ynglyn â hynna. A mae yna ddau thema fawr sydd yn yr adnodau olaf yma
yn llythyr Paul at y Philipiaid. Y thema gyntaf ydy rhoi yn hael. Da ni'n gweld o'r adnodau yna, oedd yr eglwysi wedi bod yn rhoi yn hael i gofalu ar ôl Paul, a bod hwnna'n dod allan o'i ffydd nhw. Nawr, byddwch chi'n falch gweld bod fi ddim yn mynd i pregethu bore yma ynglyn â rhoi. Dwi'n gadael hwnna i arwel. Y thema arall sydd yn codi yma ydy Christian contentment, bodlonrwydd Cristnogol. Ffeindio y lefel yma o fod yn fodlon yn eich ffydd, yn Iesu, beth bynnag yw'r amgylchiadau. A dyna da ni'n mynd i fynd ar ei ôl. A canolbwyntio'n arbennig ar adnodau 12 ac 13 sydd ar y sgrin. Dwi'n gwybod sut mae byw pan dwi'n bryn. A sut beth ydy bod ar ben fy nigon. Dwi wedi dysgu'r gyfrinach o fod yn hapus beth bynnag ydy'r sefyllfa. Pan mae gen i stym o glawn a phan dwi'n chwgu. Os oes gen i hyn ddigon neu os nad oes gen i ddim. Dwi'n gallu wynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth i mi wneud hynny. Mae iaith Paul yn ddiddorol fan hyn. Mae'n dweud bod e wedi dysgu'r gyfrinach i be? I fod yn hapus, i fod yn fodlon. Nawr, mae hwnna'n gwestiwn mawr ydy, beth ydy'r gyfrinach i fod yn hapus? Hwna yw'r $1 million cwestiwn mewn gwirionedd, ynddo? Beth yw'r gyfrinach i fod yn hapus? Mae pobl wedi chwilio trwy y byd am yr ateb i'r cwestiwn yma. Yn aml bydd bestsellers Amazon yn llawn llyfrau sy'n dweud bod nhw yn gwybod beth yw'r ateb i'r gyfrinach yma. Os byddwch chi'n gwrando ar podcasts, bydd pob math o gwahanol podcasts yn dweud bod nhw yn gwybod beth yw'r ateb. Si glywed joc yn ddiweddar. Pam ydi o pan mae dwy wraig yn siarad rwtsh efo'i gilydd, mae'n cael ei alw'n gosip. A pan mae yna dau ddyn yn siarad rwtsh efo'i gilydd, mae'n cael ei alw'n podcast. Hwna'n dda, dydi. Anyway, a mae lot o podcast yn trio datgloi beth ydi o i fod yn hapus. Bydd yr hysbysebion nadolig byddwn ni'n gweld ar y teledu dros yr wythnosau nesaf yn chwarae mewn i'r hiraeth yma sydd arna ni i ddatgloi rhyw hapusrwydd dofn a dyfnach. A wedyn wrth gwrs, mis Ionawr, bydd aelodaeth y gym yn mynd i fyny wrth i bobl trio ffeindio hapusrwydd drwy golli bach o bwysau. Ond mae'n cwest creiddiol i bawb yn dydy i ffeindio bodlonrwydd a hapusrwydd. A mae Paul yn rhannu gyda ni fan hyn o safbwynt y Cristion be ydy'r ateb i'r gyfrinach yma. Mae'n dysgu'r gyfrinach. A mae'r gair dysgu, dwi'n meddwl, yn ddiddorol fan hyn. Mae Paul mewn sawl lle yn siarad am gredu yn Iesu, ond mae'n ddiddorol fan hyn, pan mae'n siarad am ffeindio hapusrwydd a bodlonrwydd, mae'r gair dysgu mae'n defnyddio. A mae yna wahaniaeth cynnil yn does rhwng jyst credu mewn rhywbeth a dysgu rhywbeth. Os da ni'n credu yn rhywbeth, mae'n gallu bod yn ddigwyddiad. Dyma, dwi wedi gweld hwnna, dwi wedi credu ynddo fe. Ond mae dysgu yn fwy o broses yn dydy. A mae hwnna'n disgrifio'n well ynglyn â beth ydi o i ffeindio hapusrwydd a bodlonrwydd mewn ffydd. Oherwydd, mae ffeindio yr lefel ddofn yma o heddwch sydd i gael yn Iesu. Rhywbeth da ni'n goffo gweithio allan trwy profiadau bywyd ac yn aml drwy bywyd i gyd. Yn rai wythnosau yn ôl, o'n i'n edrych ar rhan lle oedd Paul yn sôn am yr alwad i weithio allan eich iachawdwriaeth. To work out your salvation. A mae'n wir yn dydy hynny, da ni'n gallu credu mewn Duw, da ni'n gallu trystio yn Iesu, ond wedyn mae'n cymryd bywyd wedyn, yn dydy, i weithio allan sut mae ffeindio yr heddwch a'r hapusrwydd a'r bodlonrwydd dofn yna. Mae angen i'r ffydd gael ei brofi rhywsut mwyn gweithio fe allan. A mi oedd Paul yn gwybod rhywbeth ynglyn â beth oedd
i testio i ffydd o pan oedd pethau'n anodd. Oherwydd, nath sgwennu y geiriau yma, nid yn sipian rhyw cocktail ar y traeth yn Gwlad Groeg, ond nath sgwennu hwn tra oedd yn y carchar yn Ephesus. Oedd e'n gwybod beth oedd i ddioddau. Oedd e'n gwybod beth oedd i gael ei ffydd wedi cael ei brofi yn y tân. Nawr, un o'r pethau dwi wedi bod yn stryglo gyda ers blynyddoedd, yn arbennig yn yngwaith i fel gweinidog i chi, ydy bod fi'n ymwybodol iawn o fy mreintiau i. Hynny yw, dwi dal yn relatively ifanc. Dwi ddim yn 40 eto. O'n i arfer deud, dwi dal yn ifanc, dwi ddim yn 30 eto. No, dwi dal yn ifanc, dwi ddim yn 40 eto. Ac dwi ddim, a bod yn hollol onest gyda chi, dwi ddim wedi profi lot o bethau anodd mewn bywyd. Ges i fagwraeth hapus iawn, strygl bach gyda tegau gwyddoniaeth, bod yn onest. Ond that's about as bad as it gets. Dwi'n cyffesu bod fi ar y cyfan wedi cael bywyd eitha hawdd. Ond mae'r flwyddyn diwetha wedi bod yn fwy heriol fel mae rhai ohonoch chi yn gwybod. Ac chydig wythnos yn ôl, ar draws yr dyfyniad yma gath ei rannu gan Nicky Gumbel, oedd yn deud fel hyn: "A faith that hasn't been tested cannot be trusted." Yna ddweud mawr yn dydy. A faith that hasn't been tested cannot be trusted. Ond i ryw raddau, dros y flwyddyn diwetha pan dwi wedi bod yn sâl, dwi yn teimlo bod yn ffydd i wedi cael ei brofi mewn ffordd doedd e ddim wedi cael ei brofi cynt. Ond dwi'n gobeithio mod i wedi dod trwyddo fo efo ffydd wahanol ond dyfnach. A dwi'n gweld sawl person nodio nawr. Dwi'n siŵr bod chi wedi bod trwy bethau lot mwy na beth dwi wedi bod trwyddo. Ac am gyfnod byr, falle bod eich ffydd chi wedi cael ei ysgwyd, ond ych chi falle gallu edrych nôl a gweld bod Duw wedi, ddim bod Duw, a mae hwn yn bwysig, ddim bod Duw wedi danfon y peth anodd yna i chi. Hynny, mae pethau anodd yn dod oherwydd bod ni'n byw mewn byd wedi syrthio ar un drwg sy'n danfon pethau anodd. Okay? So, dwi ddim yn credu bod Duw yn fwriadol yn danfon pethau anodd. Ond, pan mae pethau anodd yn dod, dwi'n meddwl bod Duw yn gallu defnyddio hwnna wedyn i ddangos rhywbeth newydd amdano fe ei hun. I ddangos rhywbeth newydd ynglyn â'i gymeriadau, i ddangos rhywbeth newydd ynglyn â'i gariadau, a wedyn bod chi'n dod allan o'r peth yna gyda ffydd wahanol falle, ond gobeithio ffydd ddyfnach. Rai misoedd yn ôl oedd clywed doctor yn dweud wrtha i be oedd teulu a ffrindiau wedi bod yn dweud sbel cyn hynny, yn brofiad gostynedig. O'n i wedi bod yn dioddef fel mae rhan fwyaf chi'n gwybod o orbryder ac o burnout, ac o'n i angen cyfnod i ffwrdd o'r gwaith. Ac pan o'n i, cyn i hwnna ddigwydd i fi, iawn, dwi'n deud lot, dwi'n bod yn onest iawn, pan o'n i wedi clywed am ffrindiau fi o'r blaen wedi cael cyfnod o'r gwaith, o'n i arfer meddwl, o, dyna neis. A pan mae'n digwydd i chi, dio ddim yn neis. Achos, da chi'n goffod llyncu gymaint o falchder. A da chi'n goffod reslo gyda lot o bethau ynglyn â'ch hunaniaeth chi. Achos yn aml iawn mae lot o'n hunaniaeth ni'n troi o gwmpas yn galwad a'n gwaith ni. So pan nath hwnna ddigwydd i fi, a rywydd, wrth gwrs, o'n i'n falch bod fi yn cael amser i ffwrdd o gwaith, i wella ac yn y blaen, a o'n i mor ddiolchgar bod chi fel eglwys yn cefnogi fi'n hynny. Ond nath arwain fi i ofyn cwestiynau ysbrydol dofn hefyd, ynglyn â pwy oeddwn ni, ynglyn â sut o'n i'n mynd o gwmpas yng ngalwad i. A mewn geiriau eraill, nath arwain fi i le o edifeirwch. Lle oedd rhaid i fi ailfeddwl y ffordd o'n i'n meddwl am rhai pethau. Achos dyna un ffordd o diffinio edifeirwch, yw to rethink your thinking.
Ddim bod fi erioed wedi pellhau o'r ffydd, ond weithiau o'n i'n byw y ffydd yn fy ffiwms fy hun, tybod. O'n i ddim yn gadael digon o le i heddwch a rhythm teyrnas Dduw fod mewn yn fy mywyd i. Ac bod ffrindiau teulu wedi bod yn sytl i awgrymu hyn ers tro, oedd clywed e gan ddoctor, tybod. Oedd ddim yn rhan o'r eglwys. Hyd y gwrdd i ddim yn credu dim byd. Oedd clywed e farna wedi dod â fi i le o edifeirwch. Lle o'n i'n gosod popeth i lawr mwyn codi nhw nôl i fyny mewn ffordd oedd yn fwy onest ac yn fwy tryw i fwriad Duw ar gyfer fy mywyd i. Ac o'n i basically, trwy y profiadau dwi wedi cael dros y misoedd diwethaf, o'n i wedi dod i weld be mae Paul yn siarad fan hyn, o fod yn hapus beth bynnag ydy'r sefyllfa. Nawr, wrth edrych nôl dros y misoedd diwethaf, dwi'n credu mod i wedi cael, mae'n chi sticio gyda fi nawr, mod i wedi cael be mae athronwyr yn galw yn second naivete. Okay? Nawr, dwi'n siŵr bod sawl un ohonoch chi wedi cael second naivete. Ond dych chi ddim o'r pretentious o fi, felly dych chi ddim wedi chwilio am gair i ddisgrifio fo. Ond basically, be ydy y syniad yma yw bod mae Duw yn gweithio yn bywyd ni. Duw ddim yn gweithio yn bywyd ni just mewn linear form. Ond mae'n gweithio yn bywyd ni mewn tonau. Okay? A dwi'n gallu meddwl yn ôl, dyna pam nes i ddechrau efo'r stori yna ynglyn â mynd i sold out a clywed Andy Alden. Oedd hwnna'n wave pwysig yn fy natblygiad ysbrydol. Ond oedd hwnna ddim yn ddigon wedyn i gario'n ffydd i am weddill y mywyd i. O'n i angen mynd trwy beth dwi wedi bod trwyddo dros y 6 mis y flwyddyn diwethaf. O'n i angen y don ddiweddara yma. O'n i angen cael yn rhoi mewn lle le o'n i yn edifarhau am rhai pethau mwyn gweld cariad Iesu o'r newydd am bwy yw e. A mae athronwyr yn deud fod y rhan yma o fywyd, dwi'n cael midlife crisis ac dwi'n pregethu am hynna nawr, dwi'n yn siŵr, gach chi ddeithau ar y diwedd. Ac mae athronwyr yn deud, mae rhan o'r tonau yma yw dysgu ymbraesio rhai pethau, does na ddim atebion hawdd iddyn nhw. Rhan o'r ail don yma, a dwi'n edrych rownd y sawch, dwi'n gwybod bod rhai pobl di bod trwy bethau anodd iawn dros y blynyddoedd. Rhan o'r ail don yma yw dysgu beth yw ei fod yn bobl ffydd pan mae bywyd i weld yn syrthio'n ddarnau. Rhan o'r ail don yma ydy dysgu o trystio Nuw pan mae bywyd yn ymddangos yn anheg. Bod dyna pan maen nhw'n cael yn second naivete. So, yn yr don cyntaf, bod ni'n naif yn ymffydd, yn meddwl bod popeth yn hawdd, ond yr ail rhan yw sylweddoli fod pethau ddim yn hawdd, ond yn hytrach na colli ffydd, bod chi'n gwreiddio ffydd mewn ffordd fwy real, fwy dofn, fwy arbennig rhywsut. A mae'n adnodau yn Eseia, dwi wedi anghofio roi nhw ar y sgrin, sy'n sôn am roi yn meddyliau a'n bwriadau ni i lawr a cymryd fyny meddyliau bwriadau Duw. Eseia 55, 8 a 9. Dydy fy mwriadau i ddim yr un fath a'ch bwriadau chi. A dydy fy ffyrdd i ddim yr un fath a'ch ffyrdd chi, yr arglwydd sy'n dweud hyn. Fel mae'r nefoedd gymaint uwch na'r ddeiar, mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chi, a'n bwriadau i yn well na'ch bwriadau chi. Chi'n gweld ydych o'r proffwyd Eseia. Felly bod proffwyd Eseia yn siarad gyda rhywun yma bore yma. Bod yna rhywbeth ynglyn yr ffordd da ni'n neud pethau. Bod yna rhywbeth ynglyn â'n meddyliau ni. Angen i roi lawr mwyn gadlu ffordd a meddwl Duw ar graffu hun yn fwy ar y meddwl a'n calonau ni. Neu o'i roed yn fwy syml, fel mae Cori Ten Boom wedi deud.
You may never know that Jesus is all you need until Jesus is all you have. Yna wir yn dydy. A dyna mewn ffordd mae Paul yn dweud, dwi wedi dysgu'r gyfrinach o fod yn hapus beth bynnag ydy'r sefyllfa. Mae Paul yn siarad fan hyn ynglyn â be mae Cristnogion trwy y canrifoedd wedi siarad amdano fel Christian contentment. Boddhad Cristnogol. Yn 1648, nath na biwritan o'r enw Jeremiah Burroughs sgwennu llyfr bach dylanwadol o'r enw The Rare Jewel of Christian Contentment. Ag ddim yn siŵr amdano 1648, i chi sy'n gwybod hanes, oedd hwnna'n gyfnod lle oedd y wlad yma, Lloegr, yn mynd trwy'r rhyfel cartre, ac oedd yn gyfnod o upheaval mawr ar y pryd. Ac ddigon tebyg i ryw raddau, a'r cyfnod mae'r byd yn mynd trwyddo ar hyn o bryd, gyda'r holl ryfeloedd ac yn y blaen. Ac yng nghanol yr holl gyfnod yma pan oedd y byd fel bod yn cael ei droi ben i weired, oedd Cristnogion angen cael ei atgoffa beth yw ei ffeindio bodlonrwydd a heddwch yng nghanol byd oedd yn ysgwyd. Oedd Cristnogion yn cwmpo mas gyda'i gilydd, so mae'r llyfr yn trafod hynna. Ond mae hefyd yn rhoi heddwch i Cristnogion oedd yn byw trwy be mae'r awdur yn galw'n sad and sinking times. Na ddim bod fi eisiau gwneud neb deimlo yn ddrwg bore yma, ond chybod, da ni'n watch y newyddion ar hyn o bryd. Da ni'n byw trwy argyfwng costau byw, lle mae'r banc bwyd yn lleol yn fwy prysur na mae erioed i bod. I ryw raddau, da ni hefyd yn byw ar hyn o bryd trwy sad and sinking times yn dydyn. Be ydy'n ymateb ni fel Cristnogion? Ydyn ni'n mynd i adael i'r sad and sinking times yma cymryd ni drosto ansuddo ni efo pob dim arall? Neu, ydyn ni mynd i sefyll i fyny a roed yn traed yn gadarn yn Iesu a mynd i ffeindio'r gyfrinach yma, yr hapusrwydd, y bodlonrwydd yma oedd Paul yn siarad amdano fe. Mae'r awdur y llyfr yn sôn fel hyn. You can never make a ship go steady by propping it outside. You know there must be ballast within the ship to make it go steady. So there is nothing outside us that can keep our hearts in a steady, constant way, but grace within the soul. A dyna mae Paul yn siarad amdano. Dwi'n gallu wynebu pob sefyllfa, sut? Am fod y Meseia yn rhoi nerth i mi wneud hynny. Nawr mae mor bwysig gofalu ar ôl eich lles. Dwi'n gwybod dwi wedi dod i ddysgu hynna. Mae mor bwysig mynd i weld y doctor pan da chi angen mynd i weld y doctor. Mae mor bwysig troi at ffrindiau pan da chi angen troi at ffrindiau. Ond y peth mwyaf pwysig yw bod eich enaid chi mewn lle o heddwch gyda Duw. Bod chi'n gadael i Iesu fod y balast yna yn ddofn o fewn eich enaid chi. Nawr, dwi am wahodd y band i fyny nawr, ydyn ni'n mynd i gael amser o weddi. Mae Paul yn gorffen i neges at y Philipiaid gyda'r adnod yma. Dwi'n gweddio y byddwch chi'n profi heilioni rhyfeddol ein harglwydd Iesu Grist. A dyna dwi yn gweddio byddwch chi yn profi. Falle bod rhai ohonoch chi'n mynd trwy amseroedd anodd ar hyn o bryd. Dwi'n gweddio y bydd Duw yn helpu chi trwy'r amser anodd yna ac yn dangos rhywbeth newydd o'i gymeriadau falle trwy'r profiad anodd yma. Felly bod rhai ohonoch chi'n iste nôl a meddwl, well, actually, mae bywyd yn okay i fi ar hyn o bryd. Wel,
dyma yw'r amser i fuddsoddi yn Iesu pan mae gennych chi egni a pan mae gyda chi amser. Dyma yw'r amser i roed eich gwreiddiau yn Iesu, achos rhyw ddydd mae storm yn dod. Dyma yw bywyd. Nawr, mae'n dymor yr Hydref ar hyn o bryd. A o'n i wedi gobeithio dod a lot o ddail bore yma, ond wrth gwrs, nes i ddeffro, gyda'n bwrw glaw, a gyda'r holl dail dim yn sogi. Nawr, mae dail yr Hydref, gewch chi chwarae rhywbeth tawel yn y cefndir? Mae dail yr Hydref, maen nhw'n hardd iawn yn dydyn. Ond mynd i ffwrdd maen nhw, ynde? Marw maen nhw. Ond, dyna sut mae natur yn gweithio, ynddo fe? Mae rhaid i dail eleni fynd a marw mwyn i'r twf newydd ddod yn y Gwanwyn. Ac ffrind wedi rhannu'r delwedd yma efo fi wrthos yma, o'n i'n meddwl oedd yn arbennig o bwerus. Ac o'n i jyst yn meddwl, wel, mae'r un peth yn wir ynglyn â'n bywyd ysbrydol ni'n dydy. Weithiau mae rhaid ni adael i rai bethau mynd. Pethau oedd falle yn werthfawr am gyfnod, ond mae rhaid i ni beidio dal ar ddail yr Hydref, ond yn hytrach disgwyl mlaen i flagur newydd y Gwanwyn. Nawr, dwi'n meddwl mae hwnna'n wir ynglyn â'n tonau ni wrth dyfu fel disgyblion efo Iesu. Mor arbennig oedd y profiad yna ges i yn y Bala pan o'n i'n 11, o'n i ddim wedyn yn gallu byw ar hwnna am weddill y mywyd. Oedd rhaid i fi ffeindio ail ddarganfod cariad Iesu i fi mhob tymor o fywyd. Un peth a pobl Dduw yn yr hen amser, oedden nhw methu byw ar fanna ddoi. Oedd Duw yn darparu manna newydd iddyn nhw pob dydd. Ac mor hardd ydy dail yr Hydref, maen nhw'n mynd. Ond mae twf newydd y Gwanwyn yn dod. Nawr, gawn ni blygu pen mewn gweddi. Ac a na i weddiog, os ydy'r weddi yma'n golygu rhywbeth i chi a bod chi eisiau gweddi pellach, dewch ata i ar y diwedd. O Dduw Dad, da ni'n diolch am yr anogaeth yma oedd gan Paul i'r Philipiaid. I ni'n diolch gweithio popeth ath e trwyddo bod e'n hapus yn o ti, bod e'n fodlon yn o ti o Dduw Dad. Ac o Dduw Dad, dwi jyst yn codi unrhyw un yma bore yma sy wedi bod trwy'r drol yn ddiweddar. Unrhyw un lle mae gofidiau'r byd wedi dwyn i llawenydd nhw yn ddiweddar. I ni'n gofyn iddyn nhw edrych ar ddail yr Hydref o'i cwmpas a cofio bod y dail yna yn y diwedd mynd i fynd, ond bod nhw'n mynd mwyn gwneud lle i dyfiant newydd. Felly o Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti ddod â tyfiant ysbrydol newydd y mywyd pawb sy'n agored i hynny. I ni'n gofyn i ti ddod â tyfiant ysbrydol newydd yn bywyd ni fel eglwys o Dduw Dad. I ni'n gofyn i ti helpu ni adael i fynd ar ddail ddoi a bod yn agored i weld ffrwyth y dyfodol y Dduw Dad. You can never make a ship go steady by propping it from outside. So there is nothing outside us that can keep our hearts in a steady, constant way, but grace within the soul. Dwi'n gallu wynebu pob sefyllfa am fod y Meseia yn rhoi'r nerth i mi wneud hynny. O Dduw Dad, helpa bob un ohono ni yn ffordd yn hun i edifarhau bore yma. I roed i lawr yn pechodau, i roed i lawr yn meddyliau, i roed i lawr yn nerth da ni di adeiladu allan o nerth yn hunain, a roed yn hunain yn agored eto i gael yn ail adeiladu yn dy ras a dy gariad di. O Dduw Dad, da ni'n diolch am dy ddaioni di i ni. Gawn ni godi ar yn traed i addoli.